Hello, tuni Kuki channel subscriber ho nabonuvin lemna hi kit uvin, tuni a hi text iti bol a ahilou ahile, lyrics ho min la sah teng le ala athu changkang chacha hung kijih doh ho iti bol ding ham ti ho in sei diu ahin, chubana chu effect halkhat toh in sei be kit diu ahin, aban kit teng video teng jongle adang isei kit diu ahin na, hiche background khel dan ho in sei diu ahin, hiche na dinga chu hiche video hi, hiche Kuki channel hi subscribe na kibol nailou ahile subscribe na kibol in lang, bell icon chu ana mi le chun phat chenga video thah thah namu ding, software jat jat jilna hun, jilna thei platform namu thei ahi ti chu iga sei thei uvin tin, hiche Kuki channel hi adihsetna chu eiho, eimi sunga tulai a YouTube ave a, YouTube khang ahitan na. Mi jousen YouTube ave in thil ibol da, thil bol dan ihet lou a jongle akive jin ahinla, akihethem dih ji pon. Hijeh a chu eipao a hiche hung kisem ahin, nahetthem na diuvin. Itiham khat na nahetthem lou aum ahile, comment a, anoiya comment a hi nen kidoh uva, hiche dungjuiya chu isei khom kit thei u ahi ti chu iga sei thei uvin tin, hiche laiya video halkhat ken kan sem in, hiche ga ve leu hen, tua hi hiche laiya ve le chun, hitia hi um a, hitia hi text edit kibol ahi, masking kibol. Aban teng le la jong chu nabol nom ding bol ding ham ti chu tunia isei diu ahin, hiche chu hiche laiya iga vet nauva ahile chomlou kah a kichai in ahinla, hiche in sem teng le phat sotpi lut ahin, kasei ma bangin hiche video editing hi meimei thu hilou ahi. Ajeh chu phat sot lut ahin, aban teng le hiche video editing hi apoimo pen chu a cutting hi hi na, hiche laiya sequence type a kikatna, abong bong cha ga kikatna ban le range kibol a halkhat khat effect kipe a, hiche a hi ijakai kidepend ahin, hiche chu patient angai in ti chu, thohhat angai in, video editing ibol teng le kasei ma banga computer fast angai in, graphic card hoi angai in, processor hat angai ahi. Hiche chu ahi ahile nomtah a hiche video editing hoi kichai thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, tunin i class ana pan u hitin, tua hi ana pan u hitin, text hiche na keyboard na T nami a jongle najah thei ahin, ahilou ahile hiche laiya kona tools a kona T na select a, hiche va kona hi nalah ding ahi na. Lah jou teng ule hiche lai thil khat i type diu ahi. Kuki channel tiu tin. Aban le hitia i type jou teng ule tua hi hiche a laiya center a ga koi te effect ga mi oi tin na, ajeh chu control ijah nom u hijeh a chu effect a ga mi oi tin. Effect nami teng le hiche a screen hung kikhel ding ahin. Aban teng le hiche nami ahile hiche laiya kona hi nache suh a hiche center nabol thei, center nabol jou teng le hiche hi ikhel diu ahin. Chulai center a hi ga koi u hitin. Chulai koi jou teng ule tua hi hiche laiya hi rectangle nanga chu hiche pen tool um mai thei ahin na. Pen tool um ding ahin, ahinle hiche chu halkhat hitin meh den le chun rectangle tool um intin hiche chu nalah ding ahi. Hiche chu nalah teng le hitin khat ga kai suh u hitin. Hitia i kai u tin na, hitia i koi ta, khongai u, hiche, tua hi rectangle tool khat ilah diu ahi na, rectangle tool hi ilah diu, hiche lai i kai diu ahi. Hiti hin, sorry. Tin ga sulen jep mai tin. Hitin bol u hite. Na, hiti a hi ibol jou teng ule tua hi. Hiche pa hi timeline a iche diu. Hiche lai effect a, effect control a iche diu. Effect control a iche teng le tua hi ipi bol diu ham tile mask ibol diu ahi. Masking bol diu ahin. Hiche na dinga chu hiche lai a nahung ding. Graphic, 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 graphic. Hiche pa hi na, shape pa hi iche diu ahin, hiche shape pa hi hiche ahin na. Hiche chu ahin, tua hi hiche a color nakhel nom a jongle, hiche a color nakhel thei ahitai. Tua a color nakhel thei ahi na. Ahinla tunia hi akanga ibol diu ahi. Kanga ga bol u hitin. Aban teng le hiche rectangle hi namu a, hiche rectangle hi nalah ding. Aban teng le hiche, hitin ga khin phei u hitin. Hitin khin phei u hitin. Aban le tua hi, hiche lai hi imeh diu ahi na. Hitia hi alkhat ga khin phei u hitin. Hiche lai lah a, hiche lai a point khat koi u hitin. Point hi koi jou teng ule hiche abul a in khin kit diu. Abul a in khin jou teng ule hiche lai point khat ikoi kit diu. Hiche lai point a chu mask hi khatvei na select ding, a mask pa hi na khin suh ding ahi. Hitia hi na khin suh ding ahi. Hitia hi na khin suh teng le tua in ve le chun, hitia hung tou ding ahi na. Ga ve leu hen. Na le, hitia hung ding i set jou tauva ahile, tua hi hiche a letter pa hi. Na, Kuki channel pa hi, hiche pa hi bol kit diu ahi. Hiche na dinga chu, hiche lai a hung suh kit u hitin, Kuki channel, hiche lai a text um tai na, hiche Kuki channel pa hi ahin. Tua hi hiche a position i khel diu ahi. Na, position i khel diu ahi. Hiche jong hi mask i bol diu ahi, ahinla, hiche a position joh a i khel diu ahi. Hiche va hi, hiche lai a hi, rectangle mama i lah diu. Rectangle lah jou teng ule, hiche arrange i bol diu ahi. Hitin koi u hitin. Akangpa hung hi alcha khat i hopsah diu ahi. Hitin na gol toh teng le. Hitia i gol toh teng le tua hi a position i khel diu ahi tai na. Hiche a position hi akangpa khu na vet ngai ahi. Akangpa khu hitia khu ahung lhin chet le hiche va kona khu hiche animation hi kipan ding ahi. Akhuti lou ahile chun hung dih jou lou ding ahi na. Hiche jeh a chu hiche lai alkhat ga kai suh hitin position hiche lai a hi i koi diu, hiche pa hi, i khin phei diu ahi na, Z langa. Hitin khin u hitin. Hitia i khin diu ahi, hiche chan hi koi u hitin. Aban le, hiche khu hung doh doh le, tua hi, hiche pa hi hung kinungtol lut dinga i koi kit diu ahi. Na. Hitia na koi ding ahi. Tuhin abul a pat na ga ve leu hen. Gang behseh na, gan na chu, hiche pa hi ahi jeh ahi. Hiche alkhat khin kah leu hen, hung mang jep ding ahi tai. Achaina kit diu ahi. Achaina langa chu iti bol diu tam tile, hiche pa, tua Kuki channel pa chu, ga nung khin kit u hitin. Hiche na dinga chu Kuki channel pa i select diu. Kuki channel pa ga select u hitin. Select jou teng le in jou a, i khel nau chu tua hi opposite na i khel diu ahi na. Opposite na i khel diu ahi. Chulai pat na hi kai lut u hitin. Hiche tam text, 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 Kuki channel. Okay. Chuva kona hi. Sorry. Chulai a kona hi position. Chulai koi diu. Aban le achaina. Chulai a hi point khat koi kit diu. Hiche lai a i koi jou teng ule, hiche Kuki channel pen hi, i khin mang diu ahi tai. Kinung khin lut kit dinga i koi diu ahi. Tua hi ga ve leu hen. Acha di jong hi kin dei kit u ahi. Chulai la a koi u hitin. Hiche hung kikhin lut jou jou le, hiche amol pa hi kikhin mang ding a i dei u hi na. Akhuti le, chulai che kit u hitin, mask. Hiche ahi in. Chuba hi point khat i koi kit diu ahi. Chuba point khat koi u hitin. Aban le chaina ahi. Point khat i koi kit diu ahi. Hiche point pa ahi. Hiche pa i khin suh diu ahi tai na. Hiche pa i kikhin suh kit ding ahi tai. Tua hi complete ahi tai na. Complete ahi tai in ga ve leu hen. Chulai a hi khat pa kikhin doh jou nai lou ahi in. Chupa animation pa chu gang jep dan tai. Ve leu hen tua hi. Hita chu kibol ahi in tua hi itiem khat na, la, motion picture ho na sem a, anoiya lyrics pen khu kijit ding na dei ahile, hiche chu iti bol ding ham ti i hin sei kit diu ahi na. Hiche bol dan chu i hin sei kit diu ahi in, tuin ana ve kit u hitin. Hiche pa chu iti bol ding ham tile text la kit u hitin, chulai a i type kit diu ahi. Chulai a i type teng ule, a size i suh neo diu ahi tai. A size i 20 la a koi u hitin. 40 la a koi u hitin na. 40 la a i koi jou teng ule tua hi type i bol diu ahi. Hitin ga type u hitin. Nangin a thuchang chu nana ki type ding ahi in mo a, ken hiche a vetsahna dinga kan type ahi in na. Hiche hi, hita hi la hung kisah teng le khat khat na hita hi khat khat na hung ki appear ding, adang ho kimu lou ding tia khu in sem diu ahi in, hiche chu iti kisem ham iti ahile, hiche effect mangcha mama a i kisem kit ding ahi in. Hiche na dinga chu hiche text hi, text box hi, rectangle box hi la kit u hitin. Hiche la jou teng ule hiche adjust i bol kit diu ahi. Hiche adjust ka bol kit u hitin. Hita hi na koi tai tiu te. Hita hi koi jou teng ule tua hi, a masking pa hi i khin kit diu ahi na. Hiche lai a apatna a hi, point khat i koi diu. Hiche chu, hiche masking pa hi i khin phei diu ahi langa. Hita hi na koi ding ahi. Aban le hiche achaina a nan put ding, achaina a nan lhun teng le, chulai point khat na koi kit ding ahi. Point na koi teng le hiche point a hi Hiche masking chu hitia hi a set na hung um ding ahitai. Hitia hi lhingkei a doh ding. Nale, hitia chu ibol diu ahin, tuhin abul a gave leu hen, a effect iti um ham. Nale, hitia chu bol ding ahi, hitia chu kibol ahi. Thil hi ihet nai le abailam in, ihet lou ahile chun hahsa tah ahin, ahinla hiche chu hahsa lou hel a nabol thei diu katahsan in, abana tua hi effect khat gabol beu tin, hiche chu tunia i video achaina hiding ahitan, jing le background khel dan ho jong ihin sei diu ahi na. Chulai a double click gameh u hitin, video khat ga upload u hitin, hiche pa hi ken khat, nangho het thei dinga khat, video khat kakoi in, hiche chu ga ikhat u hitin, chulai a input gabol u hitin, aban le lai a koi diu hi, lai a koi teng ule hiche motion hi gave leu hen. Hitao chom a, hitao ho tui ahung kithin le, hiche lai a text ahung kithing ding. Na, hiche chu ibol diu ahi. Aban teng le hiche video ve leu hen, hiche screen ahin, ahivang a hiche neo ahi. Hijeh a chu hiche hi halkhat isuhlet diu ahi. Scale ibol diu hi halkhat. Isuhlet jep diu ahi. Aban le position, position, position. Hitin gasulen u hitin. Aban teng le tua hi a video ivet diu. Chulai patna. Chulai a kona hi text ikoi kit diu ahi. Text a effect ihap kit diu ahi. Na. Directed by Kuki Channel. Gati kit u hite. Hiche ahin. Hitin bol u hitin, aban le center u hite jong. Na, center a gakoi u hitin. Center a ikoi jou teng ule tua hi, hiche ipi effect ipi diu tam tile. Tui lah ahi jeh a chu tui ahung kithin ahile, hiche ahung kithing dinga idei u ahin na. Hiche jeh a chu, hiche ahung hi wave ipi diu ahi. Wave wrap tiu te. Na, wave wrap hiche na select ding, hiche lai a nakoi ding ahi. Nakoi teng le tua khu effect namu ding ahin. Hiche effect pa khu tua hi halkhat adjust ibol diu ahi. Ajeh chu hiche khu hat val ahi na. Hiche jeh a chu hiche 4 a gakoi u hitin. 4 tiu tin. Ai, 4 tiu tin, aban le hiche hi halkhat sunem jep u hitin. Sutam jep u hite. Akithin. Hiche sulhom jep kit u hitin. Tua hi gave leu hen. A effect iti um ham. Hitia chu effect kipe ahin, tunia isei chu thil jat thum isei u ahin. Khatna a chu text iti editing bol ding ham, masking janga iti animation bol ding ham ti ahin. Aban anina a chu ahile, text ho iti, lyrics ahung um teng le iti effect pe ding ham ti chu isei u ahin. Abana thumna a chu ahile text, thil video ahung kipat ding hihen lang, motion ho vel ahung kipat ding hihen lang, akichai teng hijongle, hiche tobanga text in type, in jih teng le iti effect pe ding ham ti chu halkhat iga sei u hintin, jing le adan chu hiche laiya tui umlouna sese hi remove nabol nom ahile iti remove bol a background a achom koi thei ham ti ho jong chu ihin sei diu ahin. Hiche Kuki channel a hi eipao a kisei ahin, abanban cha hung kihil tou a, abanban cha hung kisei a, a software na teng geiya iti download ding ham ti ho jong kisei ahin. Hijeh a chu hiche tobang detail tah a kiseina hi, Kol pao in lang, English pao in lang, hol jong le chun namu lou ding ahi na. Hijeh a chu ken hichea kahet sunsun nangho phatchomna dinga kahin sei ahin, itiham khat na, nangin album ho vel editing nathat nom ahile, hichea kona nabol thei ahin, ahilouva le YouTube channel nasem nom a, hichea chu video ho nakoi nom a jongle, hiche editing ho vel hi hoitah a nave le chun, nangin jong boilou hel a YouTube channel nasem teng le, nomtah editing nakibol a, YouTube channel a chu naki upload jing thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuni i topic uva isei nom u chu hiche chu ahin, hiche effect hi ga ve leu hen, hiche jong hi second ijat ham khat bep ahin, minute ham khat bou ahin na, ijat ham khat bou lut ahin, ahinla, nangin hin sem le chun, hiche sanga tamjo chu hung lut ding ahi na, hiche sanga tamjo chu hung lut ding ahitai. Hijeh a chu, hiche nakijil them lou ahile chun, naboi ding ahin, ana try le chun, chomcha khat ahi vang a, nangin try le chun, phat sotpi jong nasuhlut mai thei ahi. Hijeh a chu hiche chan hi chomkhat nga phot u hitin, aban le jinga video a khu achom khat ibol kit diu, aban lang in sei be kit diu ahi ti chu iga sei thei u ahi, kakipah e.